Ato bang matuin, asaik kang asa si kami ini. Sa masabi, tipe may urungin si Rende. Ada bunyi bro. Ah, eh. Kasi may pagsasasaan kami ng tagna. Sa English, may pagkasamatuhin. Magbuharadyo ataw. Aikom si Aikom. Kape ni Aikom. Berarti kayak si Pusungin. Pa nambong nun mag-green kabel. Weh, kita tahu kinasahan. Asal masih magdambuan bilang labayanin pagtrabalaan. Nah, Pagkain pinagkakaran ko ginamunan ko bekanya sa usaw ko lang kuwasi. Di meelo sakit yung mga para. berarti pamuasehan ke apa kayayahan. Pagkila ko ati, dilo ko nila kanya sa bilang kanya ni dede asal kret an kubet an kay mes kan. Pagkasa ko kami ini balik di Taiwan di Pinoy jadi kami idol masalah kami itu sobat pemanfaatan bagi orang pag sa ko ato idang maako puro pistol sa tayo ikut dugi ako pinasa ng tanan Ah, pwede ilayihan ko. Napain ko ilayihan ka pen ko bang may tagna sa kami nasa may ilayihanin. Ya, bisa sa kang bahay-bahay sama si kami din. ini maksud mungkin banyak bagaimana bagaimana menurut ini kan ini nak kemana ini di dalam Nako hangkeo Ko hangkeo. Supaya bulan, supaya kulit tangan wala di sa buwan kanigapan ko mabaya ko sa Malaysia kay wasin peng apat mabaya ko sa mabaya magilagi ko ela kay ni masuk kan pwede tao ang kay ni mag-ela sa bakit may tao mag-ela ito ay lain then ini pangandasan ini engine mau pangkurusot jadi turun jin mau bahasa kayak bahasa dengan kelihatan dan memang sporting ini ada jin kawin memang kilahat No lagi teh bang si Babu itu bang kabatannya sambil labung kilain itu asa asalan itu. Angkat tuh bengkel ling di kamu ke ruangan atau bang masa-masa asa kami itu pembatohin. Jangan kayak itu nah ya ini kan nanti nalengin kayak itu. Bata, masih mangarap mereka masih magela bata-bata.